Pamiarsa, Kapolda Bali Irjen Pol I Putu Jayandanu Putra ring rahinane dibi ngrauhin pos PPKM skala mikro ring kantor Desa Pemaron, Buleleng. Posko PPKM skala mikro puniki kaaptiang sida digelis nampenin pasien terkonfirmasi oleh Satgas Desa Kelurahan sane sampun kawentuk. Pangrauh Kapolda Bali Irjen Putu Jayandanu Putra kasanggra langsung olih makatah pejabat penting Pemkab Buleleng, taler aparat Desa Pemaron. Kapolda Bali langsung nyelehin kawentenan pos PPKM skala mikro berbasis desa miwah sarwa piranti penyokongnyane. Kapolda Bali Irjen Putu Jayandanu Putra taler ngicen apresiasi ring kawentenan posko PPKM skala mikro berbasis desa sane kawangun olih Desa Pemaron. Manut dane, posko PPKM ring Desa Pemaron sampun ngejangkepin unsur sane wenten, taler petugasipun sampun sayuwakti uning ring sajeroning tugas sane patut kalaksanayang. Ring galah punika, Kapolda Bali sapisanan ngicenin wantuan sosial marupa panyukserahan sembako majeng 10 diri krama Desa Pemaron sane keni COVID-19. Kita melaksanakan PPKM, pembatasan kegiatan masyarakat ini berbasis di desa. Dengan pembentukan posko-posko di desa untuk lebih mengendalikan penanganan COVID di wilayah masing-masing tersebut berbasis desa. Kami datang ke sini, unsur yang ada sudah memadai, di mana petugasnya juga sudah tahu apa yang harus dikerjakan. Intinya adalah PPKM ketiga ini adalah melakukan 3T. Kapolda Bali nuekang PPKM sane kalaksanayang puniki ngutamayang indik 3T, inggih punika testing, tracing, miwah treatment. Pamargi puniki taler kawantu saking petugas TNI miwah Polri. Komang Yuda, Bali TV.